Center na Meetei Amadi Kuki Furup Animakka Wari Sanari Amit Shah Athuba matamda mikok thibagi thabak pangthoklaga nei Union Home Minister Pawasi Pandam Pausi dagi lokhatjaba nei Manipur da mahoksagi phibamda hanjilaknaba hawjik khut thongnariba Meetei amasung Kuki Furup ki mihut singa Center na wari sabagi thabak chathari haina Union Home Minister Amit Shah na phongdokpaga loinana Athuba matamda mikok thibagi thabaksu laibak sinba thungna satharagani haina su phongdokkhrai Prime Minister Narendra Modi gi ahum suba tamge ngasi numit chamani suba numit ka mari lainana Delhi da pangthokpa press conference amada Union Home Minister Amit Shah na hai Manipur da hojik thokli bairang ase ga mari lainana mungnariba Furup ki group Animakka center da wari sanabagi thabak satharre Manipur gi wathok asi loisinaba center na khongthang kaya laukhatpagi manungda ain kaina mitop changsilakpa thingnaba Indo-Myanmar border paring da chanaramba free movement regime FMR lauthokpaga loinana ngamkhai sambal ningthina khanaba center na phirep lauduna thabak laukhat lei masigi manungda kilometer 30 sangba border fencing loire makha taba kilometer 1500 romgi ngamkhai sambal khanaba center na khanaba senfam kai thare illegal immigrants sing sangsilaktanaba CRPF deploy tawre hai khe Chief Minister sinbagi wafam leite haiba wafam thamladuna Union Home Minister na makha taraduna Manipur da thokli bairang ase tasengna ethnic violence ne terrorism ga khenai nakalani gi marakta wari sanadana waroisin purakpa ngamloidavana center na nakalani gi mihut sing wari saduna ingtapa purakna bohona rihai khe Union Home Minister Amit Shah na pangthokiba press conference aduda laibak sin bathungna thuba matamda mikok thibagi thabak satharagani haina Amit Shah na phongdokladuna census asi hek laukthokpaga caste census su miyam da khangan ga nei Sahi tara leiraga pangthokpa mikok thibagi thabak ase tasengbadi kumja lising ani kunmathoi da pangthokadaba nei adubu mikok thibagi thabak ase matam kaktana yaithoktuno lakhiba nei aroiba mikok thibagi thabak kumja lising ani taraga mathoi da pangthokiba nei kumja lising ani kungi April dagi sahi adumaki September fauba numit nifuga mangani subna National Population Register NPR update tawbagi thabak laibak asigi state singamadi union territory khudingmakta pangthokhe Modi laingak asigi ahum suba tamgi ahanba numit chamanigi manungda pangthokiba thabak thauram singi matangda palladuna Union Home Minister Amit Shah na hai laibak asina chahi hompugi matungda laibak asida political stability ama purakpa ngamle amade makhata na policy kaya ama paikhatle foreign policy gi matangda palladuna mahakna hai laibak asina ahanba oina internal amade external security gi yanglen saru oiraba chapchaba mechanism amaga loinana afaba foreign policy ama laire BJP na lusingba center laingak asina crore lakh ahumgi infrastructure projects sing approve middle class ki tax benefit medium amati small scale enterprises singi oiba credit guarantee scheme masagi chahi humbudra gi mathakta leiraba senior citizen sing insurance na cover tawre criminal law ahum laibak asida nauna sanaba hawre masigi mathakta tongan ba scheme kaya amasu ahum subata masida thabak oina pangthokanai Pumna maghandak Lok Sabha mikhal pangthokadaba tha taruki mamangda bureaucrat singda anauba laigak ama laktringaida panduna leiba thabak khudingmak mapung phana loisinaba khangankhibagi matungin ahum subata masigi numit chamani gi manungda asigumba thaurang kaya ase mai pangna pangthokpa ngambani hai khe mahangna makhata na regional language saukhatana laibak asi saukhatpa yaroi ras basa hindi asidi laibak asigi atai lol amataga changdamnaba yaroi hainasu Union Home Minister Amit Shah na phongdokhe